Bonzour madam. Bonzour. Ou pe atann taxi? Non, mo pe grat papay la mwa. Ou pa trouve mo ena de gro sak anba mo lebra la? Mo dan laplas taxi, mo devan ou taxi, ou dir mwa mo pe atann taxi? Non, mo pe atann lapli tonbe. Be madam, demande, se pa gagn drwa demande aster. Mo monte, non? Madam. Are madam, avek tou respe ki mo ena pou ou, hein. Me rann mwa enn servis, bes sa simagrel la, mo flang sa par lafnet la. Ki pou fer mo telefonn par lafnet? Be ki mo gagn TikTok dan taxi? Be ou met telefonn, non. Deza mo pa kontan manz boulet laviann, mo kontan manz boulet sousou, mo fini kone kouma fer boulet laviann sa enn kout la. Fatig dimoun la, nou ti fer aksidan, ki ou ti pou fer la? Sofer taxi an tor. Teri meri meri teri prem kahani. Be ou ki fer bizin sant for koumsa ou? Ziska mo ariv ler refren la, mo aret mwa ou. Be my taxi, my rules, madam. Be ou taxi, your rules, be mo dan ou taxi, mo osi mo gagn drwa met mo zafer for. Ou sant for ki mo bizin met mo TikTok for, mo osi. Teri meri meri teri prem. Ou kone, 10 de lane sa lepok la. E mo ti pe dir ou, misie, mo ena soz la, papay kristalize, ou pran? Ah bon? Wi. Be donn mwa, ou kone mo madam Saloni, li extra kontan manz dou li. Me sa sorbi lervi osi, mo ena, ou pran? Ah wi, ena sa. Wi, ou kone mo ser Babita, li ena salon, li extra kontan manz ekra. Be donn mwa sa osi avek ou. Ale, be mo pena zis sa la mwa, mo ena frisider konfi, gato kravat, moul kous, sef, kaka pizon, tou sa mo ena mwa la. Eh, tou sa la ou ena ou? Wi, wi. Ou fer lantreprener? Wi, wi, mo fer lantreprener. Be wi, donn mwa, donn mwa. Ale, ou pou pran? Wi. Ale, serye alor. Konbien li fer, hein? Non, be kan ou desann mwa devan la, la nou koz sa. Madam, fer 300 roupi pou ou, hein? Be la, fer 300 roupi pou ou si ou kristalize. Ou pe bazine, hein? Non. Be se mem pri mo kous. Be se mem pri mo kristalize. Be ou pran mwa pou mo kouyon la, hein? Be non, be se mem pri mo prodwi. Non, be mo pey mo mem mo kas. E sa, si ou pa le kristalize la, ou pa le sa bann zafer la, ou pran li mwa, ale, les. Wi, ale, ale. Les li. Gard ou kas. Kouyon isi la. Be atann. Be madam, ou pa pey mwa? Non la, pran, madam! Madam, ou pa pey mwa, madam! Me ou pa le pran kristalize?